Putau-u ginra, Tanja mare makau kaw August 26 ya shana de hkying 4 aten daram hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumsheng dap ni gasat gala majan byin wa ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang nna, lungsha yang de hpyen koi yen nga ai lam chye lu ai. Ya aten mare kata Myen hpyen gumsheng hpung ni shamu shamawt shara la nga ai majaw, majan matup manoi laja wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam, lungsha yang mare na salang langai ya na zawn tsun ai. Aw, masha gade ram re ngu hkrat chyawm gaw, n lu gawn chye ai. Ndai mare kaw gaw, nta masha ni langai lahkawng sha ngam nna, malawng maga kaji dinggai dingla ni gaw, nang lungsha yang de yen ai, jinghku nta hkan maju rai na, nga rai lu ai da. Ya yang du hkra gaw, ndai mare hkan gaw, pala hkrat ai gaw, n nga hkam ai. Rai timung, mana de nkau mi kalang da, yen ai nkau mi nga ai, nkau mi gaw hpawt daw de bai, nang de bai yen jat ai ni ma nga ai. Ya ma gaw, senla ni gaw grai naw, mare hkan grai naw nga ai da, dan e na han de gaw grai hkrit tsang nga ma ai. Tanja mare masha ni majan byin wa ai majaw, hkrit tsang nna hprawng koi yen wa ai aten, Myen hpyen gumsheng dap ni gaw mare de bai nhtang wa shangun ai lam ni nga ai majaw, mare masha nkau gaw mare kaw naw chyat rawng nga ai lam mung chye lu ai. Tanja mare hta htinggaw latsa grup yin nga ai rai nna, ya aten mare masha malawng gaw, lungsha yang KBC nawku jawng hte RCM nawku jawng hte makyin jinghku nta ni hkan hprawng koi yen nga ai re. Majan a majaw Tanja mare masha ni bungli n mai galaw nna hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Munja tang madun da ai.